Cuando mi abuela estaba viva, ya mi abuelo había partido, ¿no? Ya. Y literalmente partido porque llegó sin piernas, estaba partido mi abuelo. Eh, cajita de fósforo, cajita de fósforo. Un día llegó un señor, y yo lo hice pasar. ¿Pueden dejar de mover al abuelo? Es su culpa por comprarla completa. Llegó, Hubiera taconeado ahí. llegó un señor. Llegó un señor a la casa. Llegó un señor a la casa. Por lo menos con la mano arriba. Mi abuelo pidiendo una genki dama, ¿no? Y llegó. Murió llegó un celebrando, señor- murió Llegó un señor